Noj qab nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na. Hnub no mas huab cua huv tiag tiag li os cov viv ncaus. Tsis muaj txog ib tau huab nyob saum ntuj li os, huv tiag tiag li hos. Huab ces ntsuab xwb xiab li no xwb hos. Ces lub hnub ces twb ci tawm plaws puag tim npoo roob li no. Ces peb yuav rov qab mus Phav La Vej, peb yuav rov qab mus Phav La Vej os. Peb los rov qab mus Phav La Vej. Hello. Peb mus ua ke. Peb mus ua ke os. Yuav tau ob lub dib no ces nqa ob lub dib no rau kuv niam thiab nqa cov txiv qaub txiv mam toob no mus rau lawv thiab na. Tus me ab. Pais ua ke na, pais tim tais laus na. Pais tim niam tais ces, txog niam tais li peb tawm los mus lawm, tshav ntuj kawg nkaus ne ob hnub no mas. Yuav rov qab ua rau sawv daws tej yub kab ces ho yuav tuag thiab yuav tsis tau dej coj los qha diaj cog thiab os peb hnub no. Ntshe kuv pais tim tais laus no xwb a. Koj puas maj? Tsov, koj puas maj mus pem teb mas? Koj tsis tau tuaj tom tsev as los tuaj tom tsev na? Tag kis no kuv twb hu koj ne koj ho tsis txais xov tooj ces twb nyuam qhuav tuaj twb tsis tau txog tais laus no thiab. Tos me ib pliag os. Tos me ib pliag os. Los tim no los. Tos me ib pliag los kuv mam hu koj. Tshav ntuj tiag tiag li. Chiv tas los ces peb los ces ntuj los nag peb twb mus tsis laib os. Chiv no peb ho rov qab los ua plig rau dab Nuj Loob nkawd no ces tshav ntuj ces dej qhuav tag nqhuav tag thiab. Dhia heev luaj na. Khiav nkaum na. Khiav nkaum na, koj liab qab peb tsis hnav koj na. Nab na. Xav los kuv. Niam txawj tias pais me, nws koj tais tais caus koj na. Nws tais caus, nws ntshai dab heev nws koj na. Kuv nyob hauv tsev nkawd muab es tso plhuav tsev xwb twb taw tes tias Hmoob nyob tod. Niam nqa lub dib koj thiab lub txiv ntoo koj rau koj ces peb yuav pais lawm ntag. Peb tsis noj li ntag. Noj ntawd. Muab lub dib koj rau koj tau kaus noj. Koj wb yuav ntawm niam dab Zoov Txiab. Nag hmo wb pais txog wb twb los tab sis mas cov niag tij laug lawv yog cov nyob pem tsev tos wb thiab xwb no. Koj lab yuav dej haus. Neb xa ib nkev, tais Hli yuav ib nkev, Num xa ob nkev, tab sis kuv twb haus tas ib nkev tag kuv muab ib xa los. Num nyuam qhuav xa ib nkev los no thiab ces tshuav ob nkev, kuv ib nkev kuv qhuav haus ib pob xwb. Nyab Nkauj Mim, nyab Nuj Loob, dab laug le. Los, ua me es. Wb ces yeej tsis laib li, yuav ua txoj twg thiaj laib li. Wb ces aus koob aus hmoov xwb, nej tsis foom ntau ntau lawv laib koob laib hmoov. Muaj muaj no tab sis li kuv hais nyab Kij nkawd ntxeev nphawv npho koob yuav hmoov xwb. Tub Xyooj twb rov qab lawm ntag. Yog maj tas npaum thiab. Thaj tshaj tsis qaug npias heev nag hmo na. Nag hmo twb tsaus ntuj nej mam coj los tua. Noj puas tau me es los pab ntawd no ntshe lam hais xwb os, kuj tseem noj tau thiab. Ces neb tsis tau. Ces dab Kij neb tsis tau rov qab mus tod as li. Pais ces khiav mus saib lawv nyob hmo tso ntuj tso tshav no mus heej nyaij os. Los. Tsis ncai mas kuv mus kuv mam li hu rau koj meb thiab, yog tias tiag tiag no ces kuv xav tias koj meb thiab peb cov no yeej tsis ncai xwb. Ib tsam yeej tiag tiag thiab yom, rau qhov mus ces lawv pheej los, lawv mus ces lawv pheej los. Tab sis lawv hais li los txhob ua li os. Lawv los hais xwb, tej zaum mas lawv kuj chim es lawv hais ua tim lus rau yus. Tej ho lawv twb zoo tias raws Hmoob txoj kev cai mas los peb tag kis koj yuav tsum rov qab mus saib lawv li os. Tsis pais mas pais kiag li ib hmo tej mam los na. Zoo koj nag hmo nws twb txawj. Nag hmo nws tib leeg xwb, nws nyob nws saum mas nws tsis quav ntsej nqa ib kav laj los noj hlo noj hlo noj hlo. Tshau pais na, tshau pais lawm. Tshau pais lawm. Kam, muaj kam pais. Nws paub lus xwb os. Tsis khawb khawb ces haj yam ua kua taub na. Nws yeej nyuaj siab yus mus lawm nws xav caum tab sis nws ho nco nws me thiab. Ces ntawm no thov zam txim no ntau ntawm es ob tug niam tais no yom, ob tug niam tais no Tsaim Tub Tub es kuv tus nyab Nuj Loob thiab kuv tus dab laug Nuj Loob nkawd los yog me ntxhais Nkauj Mim nkawd na yom. Es no ne kuj muab ib qho no ib leeg ib txoj hlua rau ob tug txiv ces wb yuav tsis hais neb npe yom, tab sis mas wb nqa tuaj rau nkawd no ces muab cob kiag rau neb. Yog niam hlob thiab niam tais lawm. Wb nqa tuaj rau nkawd ces wb yuav rov qab mus thiab. Kuv hais mus ces yog tias saib mus puas mus saib niam nkawd, yog tias mus saib niam ces mus los ces nej los kom. Nqa nrog peb nyob tod, tsis tau qhib kev nej yuav mus nram tsev tsis tau laib thiab os. Yog tau nyob pem tsoom qhib kev mas thiaj mus laib thiab. Kav tsij nyob pem ob peb hnub tso mas. Koj niam nram tsev los ntshe yuav ua tos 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 neb, ntshe laj tos neb kawg thiab ua tau nyab. Ntawd na, zoo siab ntau nej sawv daws cov muaj lub siab zoo siab dawb tshaj plaws uas tseem pab wb tus me dab laug Nuj Loob no thiab tus ntxhais Mim no. Niam koj sawv kiag saum no mas, tsis yog koj, koj kiag ntawm koj, kom koj sawv los nrog nkawd na. Kom koj sawv ua ke saum no ho, yog kom koj khiav no koj. Puag nws twb tsis ua cas, twb hnav ris. Niam, ua tsis koj tham. Cov me tub cov me nyab uas nej nyob rau sab ntuj tim ub nyob rau sab ntuj rau na, kuv tus me tub ntxawg, txom nyem peb cov me tub los mus rau kuv tus me niam ntxawm tsev neeg, ces tsis muaj txoj hmoo es xav peb tau kev npam los cais no, peb txiv lawm tag, peb ua neej peb yeej xav xav kom ua lub neej laus laus, sawv daws ua duab ntxaus ntxaus rau tej nyuam laus lawv lawm tag. Muaj mob muaj nkeeg ces tsis pom qab hais, nyias tuav nyias daim ntawv los ua neej. Tus me tub ntxawg ho los nrhiav tau lub cuab lub yig los sawv daws hlub hlub sawv daws pab pab no wb ib yim ncaus es ua ua nej tsaug nawb, pab pab kuv tus me tub ntxawg. Kuv tus me tub ntxawg ces yuav yog tus uas los rub tus me no ua lub neej kom cov me kwv tij tsis txhob txom nyem mog es nej ho pab hlub thiab nej ho, nej twb hmov tshua nej ib leeg pab me ntsis los rau los kuv ua ua nej tsaug tas ib txhiab nej ib txhia nco ntsoov nawb. Ua paj khwb nej cov tais mij koj zoo nyob txhij nyob txhua, nej pab pab os. Es kuv tus me tub ntxawg ces yeej tsis muaj dab tsi los, nws niam hais tias kwv tij tsawg tsawg coob yog luag tsawg yog yus, yus mam rub yus tej me kwv me tij no, no pab pab kom kuv tus me tub no muaj cuab muaj yig os nawb. Ua nej tsaug os, ua tsaug tag nrho yeej tsis lwm nej lub txiaj lub ntsig nawb. Cov no yeej tau cuab tau yim lawm tab sis yuav tau txhawb nkawd lub neej yav tom ntej sawv daws sib pab nawb. Yuav tau qhia kev ua neej kev ua noj ua haus rau nkawd kom nkawd sib sib hlub peb sawv daws thiaj tau kev vam thiab tau chaw cia siab tau chaw mus nrwb noj nrwb haus los yav tom ntej nawb. Ntseeg hais tias nkawd yuav tsum, lub neej yuav tsum zoo xwb. Nej nyob kom txhiaj tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, nej nyob kom dawb hau ntsis caug plaub hau dawb paug cua cas dos kom dawb li dej huv li txhuv, kom nej tej tub tej ki me xeeb leej xeeb ntxwv ntuj, ntuj thaij ntuj. Thaij tom nej ntsia tom no, peb thaij tom no lawm. Saib no, peb thaij koj. Lub teb lub chaw nyob sab nraum ub kom peb muaj tus txim txiaj nco nawb, cov tub cov kiv nawb. Tais laus muab lo lus zoo zoo rau nej, nthuav kaus tooj kaus hlau saum huab saum cua tuaj tsoom nej os. Niam, ib yam kuv hais, nej muab los rau ob tug kwv los ua nej tsaug ntau ntau ne, nej muab ib los kom nej tau pua mus, nej muab pua los kom nej tau lab mus. Ua tsaug ntau ntau ib yam kuv hais, lus zoo rau nej khwv kom tau ntau ntau, tsis yog tias nej yuav pab zaum no xwb, tseem yuav vam nej pab ntau ntau zaus ob peb zaug ntau ntau los yav tom ntej ntxiv os. Ua tsaug tag nrho rau txhua leej txhua tus pab pab kuv tus nyab thiab dab laug nkawd los peb sawv daws ua tsaug tam tag nrho na, peb cov ua nkauj ua muam los yog cov tej me nus los ib yam peb sawv daws yeej ua tsaug tam tag nrho yeej. Peb ces txom nyem ces nyob ze los peb tsuas pab tau lub dag lub zog xwb ces no cov pab pab los rau nkawd los ua nej tsaug tag nrho. Li ntawd ces wb yuav mus lawm nawb, yuav rov qab thiab. Nej mam sib ntsib dua tsis npaj seb nej mus saib niam tais yawm txiv li cas na, mus tsuag ib ob hnub ces nej ho los tod. Los nrog peb noj mov ua ke os. Tuaj txog no ces tus nyab nkawd siab tseem tsis kheev ces tseem rau ib qho tshais kom wb nrog noj ib qho nqaij. Tus nyab es Phuv, es puas nrog wb mus a? Phuv. Koj tsis nyob laij mas, tsis nyob laij liaj tso. Los na, los peb noj mov ua ke os, noj mov ua ke peb yuav mus. Koj tsis noj mov? Los, los peb noj mov ua ke os, los nrog Nkauj Mim lawv, Nkauj Mim thiab kuv tus nyab Kij lawv noj ib pliag mov ua ke, me ntxhais Nkauj Nag lawv noj mov ua ke. Tus me ntxhais Mim thiaj hu, laib hu wb sim ua phauj. Nws yeej hu wb ua phauj me nkawd. Hu cas los yeej laib kiag yam kuv qhov twg los yeej yog qhov ze ces peb ces ncaj qhov twg hu qhov ntawd los yeej tsis txhaum. Me loj noj mov. Hu ni noj mov. Me es phob. Noj mov loo. Es hlo vaj kuv twb tsa hlo vaj tsis hnov. Koj sim pab saib ib tug sab saib ib tug qaib puas nyob, yog nyob ces koj mus nrhiav, tsis nyob ces. Ab tsi os? Ab tsi? Ab tsi? Me Noog hais kom mus ab tsi me? Noog kom mus ab tsi? Kuv pub koj, koj ntuj tog ntuj. Kuv mam muab koj, kuv mam muab ib lub koj. Tus hlob kuv mam muab ib lub koj. Noj ntej. Noj mov toob ntawd. Los, los peb nrog lawv noj mov no peb ces, kuv nyab Kij peb ces noj nyob txog qhov twg los peb yeej noj mov li no xwb na. Mas los lom zem tag zog li. Los nrog peb noj mov, noj tshais ua ke, noj ib pluag tshais ua ke no tag ces peb yuav mus tsev los peb yuav rov qab mus Pham Los Zej. Zoo siab ntau ntau es no peb los koom, los koom es kuv dab laug Nuj Loob nkawd thiab kuv nyab Kij lawv ua dab laug Nuj Loob lawv rooj plig no mas, yam nkawd lub neej ni, nkawd lub neej mas yuav tshav ntuj nrig no mus xwb niam. Tsis tshav mas tsis kub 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 peb tas thiab, twb yuav luag tuag tshav tuaj ua hauj lwm nag hmo tuaj kib zaub tas ces. Kuv hais ib txhia li kuv hais koj dab laug lawv thaum ib txhia niam tias tsis muaj niam tsis muaj txiv tsam tsis tsim txiaj no. Neeg nyob ces nyias txawj nrhiav rau nyias lub plab lub ncauj ces nyias yeej muaj nyias lub laj phab tis, tus kwv nyias phab tis yog tau noj los yuav kwv. Tsis mas tsis li ntawd mas. Koj tsis noj mov kom ntau zog rau koj yuag zog os. Koj tsis noj kom ntau ntau os. Nws xav tias kuv yog nws me niam tab sis nws thab nyiam kuv niam koj cia kuv los. Nws tus me nyuam ab no ces nws tsis ncawg kuv li, nws ncawg ncawg nws seb. Nws thab nyiam kuv xyov cas nws yeej nyuam no ib txwm tsis, puag thaum me me los paub tab zog koj pais koj muab txais nkaus los nws yeej quaj li nim no lawm. Ntshe tsis raug nws lub xeem tais. Me niam Maly txiv tej. Lus me me aiv xwb. Me nyuam ab ntau, nyuam ab ntau, nyuam ab ntau, paub koj lub npe sav. Nws ntsia koj, koj raug nws lub xeem tais. Kuv twb noj tsau os. Lub tuaj tsis tau laus tim no xwb os, neb rau mov neb noj neb, wb noj tim no thiab. Wb los ces peb npaj pais. Noj tsau os. Me Iab, yog tias neb mus ces npaj tsug khoom tuaj. Kuv ces kuv ua neeg quav yeeb sawv ntxov no kuv twb tsis tshua noj mov. Ntxoom, Ntxoom, koj los, kuv sim mus puag nws saib nws puas quaj. Twb yws yws. Nrog tais tham tso mas, nrog pab tham tso mas, nrog pab tham tso mas. Ua cas es ntsuab pab luaj li no? Ua cas es yog mus tus nrad nkaus xwb li? Ua cas es tsis muaj ntsej muag luaj, nws los kuv sis nws no no. No no, wb sib tham mas. No wb sib tham mas. Ua lawm. Ab tsis pleev los nws yeej tsis nyiam li as. Tho saib li os, nws tho saib kuv mas nws quaj, muab nws saib kuv ces nws quaj khiav nag na. Es hais lus tso mas, hais lus dej ces quaj tho koj saib. Quaj tho, hais lus, hais lus rau pab, hais lus rau pab. Tau mus koj, saib nws tsis lug ntxhi. Koj saib nws nyiam yog los yog koj saib. Ntuj, ntuj, los, los, ntuj, nws ntshai tsam kuv txhom tso, txhom tso, txhom tso, txhom tso, txhom tso, nws yeej paub tab sis mas nws tsis ntsia los. No los, no los. Los sab nram no. Ntxub ntxub ces los sab nram no. Kav liam, tsis nyiam kuv los kuv tus ntuj, kuv tus ntuj twb nyiam nyiam kuv os. Tsis nyiam pab kav liam. Ntuj, wb nrog pab mus yam ntuj. Ua liaj tas mam tau nyob. Ces nej pom tus qaib zoo li cas nej mus nrhiav na. Hnub na, nag hmo hnub xwb os. 20 os, tus peb mas tsam kuv tsis paub tus qaib xwb os. Peb pom nag hmo, qaib liab. Peb pom nag hmo. Nej pom nyob qhov twg? Peb pom nag hmo. Kuv twb tsis muaj qaib li, tsis yog 20 hauv vaj xwb os tso. Mus nrhiav nyob twg tus thaum ub teeb neeb ces tsis muaj neeg muab tua noj lawm ntag. Nyob ntawm qhov tsev los nej pom na. Ua yog li no peb mus. Tiav lauj kiag. Tej zaum tsis nyob xwb os. Nyob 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 nyob. Yog npua mas thaj tsam 70, 60, 70 phav. Yog los qaib sib ncaws ho niag ntawd na. Qaib thaib qaib sib ncaws ho. Ceeb li, ceeb tsis niag qaib xwb. Qaib xwb. Qaib xwb tsis ceeb li. Pom los ho ua tsis pom los twg twg ho pab muab txhom coj pais yug los kav liam. Seej seej mas cov qaib ces yeej caum yus tej poj tej npoj li. Yog kawg mas yeej yog tus lawv hais ntawd kiag lawm tab sis kuv Thooj Xaim nws pais ntawd ces ntshe nws mus nkag rau tej vaj lawm, tej vaj tej loog tej tsev tej na. Nkag qhov twg. Yog tsis muaj neeg txhom mas yeej nyob li tus qaib. Tab sis niag, yog koj tuav kiag lawm pob zog tab sis niag rog rog, rog rog hnyav heev os. Yog mus txhom ib puas laib mas. Ntawd pab wb yuav pem Naj Am los, pab wb yuav pem Naj Am los es lawv txawm tias yog qab sib ncaus yog coj los tus twg ncaws zoo kom tseg rau lawv. Li neeg me no txawj ua tshaj plaws. Thov tsis mas. Hnub no koj npau nrog phauj mus na? Pais los, pais ces ntsa iab dab tsi kab nyiaj ne. Aib Mim, Aib Mim, li ntawd na, peb pais na, peb pais es nej mam rov qab los na. Tej zoo ces los tod kom ib niag me nyuam nrog kuv mus nqa tshuaj los rau koj noj. Kuv pais muab, kuv pais nqa ib daim tshuaj los rau. Npaim me lawm. Tsuav na, niag me pam na, niag me pam peb mus na. Kam loo xwb ntag nws txoj xwm. Npaim me. Xav maj kam khawm me. Yog nrog wb mus nws xav maj kam ua ntawd rau nws me. Hais ntawd xwb twb quaj. Pais ntag, pais ntag. Cuj laus thiab, cuj laus nag thiab coj mam pais. Nws kom Ntxoov pais thiab na. Niam nrhiav koj cov hnab li pab mas li 30 lub rau ib co thau lub puam hab. Pais lauj, peb pais lauj. Pais lauj. Pais lauj. Txhob quaj mas. Npais me mas. Pais lawm. Pais lauj. Pais lauj. Kav tsaus ntuj nws nrhiav nws niam thiab os. Tsaus ntuj yuav pw ces nws nrhiav nws niam. Meb aiv ne yog paub tias tus maum zoo cas txawj ntshai maum, tab caum. Raws xuv nws quaj li ntawd. Nws quaj. Ne, koj seb meb ntawd ne. Quaj luaj ntawd. Khiav caum qab, caum qab pais. Pais lauj, thiab pais lauj. Tsaus ntuj ces nws pais meb thiab no. Pais lauj, tab sis nrog wb nyob mas nyob laib kawg. Npais meb, npais meb peb pais. Kam loo xwb ntag lauj. Pais lauj. Pais niam. Ua si. Hello. Peb mam li sib ntsib dua lub caij lub nyoog tshiab os. Sib ntsib dua nawb. Los mus.